أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. Aijja cómbar 3 tarík, 1 mac 2022. Zedún maa boináin baf báiyain añár message fúnibo, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade Rohingya koum zere zere asé ere ere beggúnore Allah subhanahu wa taala ye hefazot gorouk, sóhi salamot rakóuk, beggúnolla dua gorír. Yar baade yián tikkán video message Rohingya koumor leader, Rohingya koumor amir sáb, janab Abu Ammar, amiranal muhtaram, barakallahu fik. Tañí ekkán clip lamaiyé, hás goríyore Bangladecór sorkaror uddé ar Arkanor mazé zedún koum asé, yar baade Bormar mazé zedún koum asé, iínolla hás gorí Mogolla. Alhamdulillah, koumor leader hodin báiyain ókkol endila. Añárar koumor leaderor bútore leader buli hoi dawa gorér, yar age yó no fúni, ehónor thaimor mazé yó fúna no zar, murmikká aibó de endila yó dahá no zar. Hon hotágan buli hoilé, hotá yián fúnile onorá bout kissú buzí faribá, bout kissú zani faribá. Hon hotágan buli hoilé, ze hotágin añárar amir sáfe hoiyé, ehón hálotor uore, Ruáingga koumor uore ferecani soledde, ferecani ódde, mosibot ókkol aiyédde, ar Ruáingga koumor uore zulum ókkol ódde, iínoré bordac gorí nofari, aijja zentu zentu Ruáingga koumor uore zulum aiyér, híin beggúnoré hétab goijjé. Ruáingga koumor bútore bout dilla leader buli hoór, bout dilla Ruáingga koumor ham gorér buli hoór. Ruáingga koumolla statement tuli faribó, dómki di faribó, Ruáingga koumoré dómki dedde onorá dekór, statement tuli diyé onorá dekór. Mogor Bormar zalim Buddhist government olla no tuler. Ziíne Mog ókkole Ruáingga koumoré abbar noiya gorí genocide goittó sar, iínolla yó tuledde dahá no zar. Yar baade Bangladecór zominor mazé kissú furidi fiyada ókkol, kissú kissú híine Ruáingga koumoré doilla bodoilla goríyoré zulum ókkol, iínor zoriya WBRE ókkol, mafiya guruf ókkole miliyóre hoto dilla zulum ottisar ókkol gorédde, onorá añára beggúnor sóke dekír. Iín beggúnolla ek motor mazé, ekkán message or mazé hoói diyé, alhamdulillah, honó leader e endilla hétab gorí hotá hoiyé de nái, na age accíl, na honó thaimot asé, na murmikká aibó de yián dahá zar. Na murmikká aibó de yiáno dahá no zar. Hás gorí faátor mazé hotá hoiyé, kilip baiththá mogor hotá bicí. Foóila cúrur mazé Bangladecór cúkuriya goijjé, Ruáingga koumoré zaga diyé, Ruáingga koumoré hefazot goré, Ruáingga koumoré, Ruáingga koumolla buli beca beci kucíc gorédde yiánor mazé. Dusára lomboror mazé kissú fulic fiyada ókkole, ziín YWBRE ókkol asé, híinoré sáat dedde endilla, añára onorá beggúne fúnir, híinoré hétab goijjé Bangladecór hókumotoré, híinoré islah goríbolla. Tin lomboror mazé Ruáingga koumoré abbar wafes Arkanot loi zaibálla, Arkanot dibolla, Bormar hókumote dúka diyoré Bangladecóre, dúkar mazé foriyóre, hók sára wafes no dibolla buli, hók loiyóre dibolla buli, yiáno hétab goijjé. Toh koumor leader hodí híin, héndilla hétab gorá foré. Ibá óiye de Ruáingga koumor fikír goríya, Ruáingga koumor ham goríya, Ruáingga koumolla mehénnot goríya, Ruáingga koumolla buli báf óiya. Onorá hotá yiánottú beggún mafi faribá, Ruáingga koumolla héndilla hítab goijjé dé honíkiye nái. Nizoré nize lidar buli dawa goríbo, nizoré nize ham gorér buli dawa goríbo, bolke Ruáingga koumoré zulúm gorédde baade Ruáingga koumolla bálai gorédde ek kadaiyó nái. Yar baade hítab goijjé fura Bormár mazé zetodilla koum asé beggúnoré, Ruáingga koum ibá Arkanor zominor hókdar diyan dawa goijjé, Ruáingga koum ibá asóli hériyar bácinda koum diyan, házar házar bosór lóti Arkanor zominor hókdar diyan, házar házar bosór lóti Arkanor zominot asé diyan, fura Bormár mazé zedún koum asé beggúnoré zana diyé. Yar baade hás goríyoré Arkanor mazé zedún koum asé, koum iínoré hítab goijjé. Yar baade hás goríyoré Mogor Rakain koumoré hítab goijjé. Ítara zeén dawa gorér, hítara endilla buzér, Ruáingga koumoré noiya gorí amotor junisaid gorí, ar kissú sura gorí Ruáingga koum asé dé iínor uddá neela dibolla, iínor uddá zulúm goríbolla, héndilla kissú kissú karbai ókkol onorá añára beggúne dekír, fúnir. Híinoré beggúnoré ek motot añárar amir sáfe héndilla gorédde óile yián bála noóibo dé yián ek motot tará sáf goríyoré zana diyé. Bála noóibo mani yián onorá buzónor báiyain, onorá híyanottú buzí zaigói faribá, hotá hoiyé dé yián ki, ar Mogé yó buzí faribó dé ki, hoiyé dé yián ki. Yar baade Bormár zalim Buddhist govormentoré yar age hoiyé, onorá añára beggúne fúinni, Ruáingga koumor hók nodoódde óile, Ruáingga koumor hók zetúddin nofa hétúddin maribó, yar baade zaiyóre tui na Arkanor mazé cánti gorí tái faribí, na fura Bormár mazé cánti gorí tái faribí. Alhamdulillah, yar age añárar amir sáfe hotá hoiyé dé yián aijja borabor ham yián óiyoré aiyédde, onorá añára beggúne sóge dekír, hár zagar mazé Bormár zalim Buddhist govormentoré hár zagar mazé fira hádde, maredde, Bormár zalim Buddhist govormentoré cót cót militeri ókkol fottí din moredde, onorá fúnor dekór. Etolla hoóidde Ruáingga koumor hók nodedde óile, zetúddin hók node, hétúddin añára tuáñrare marat tákiyum, mariyum. Héndilla gorí jazba loi, héndilla gorí hímmotor sáte aij foijjonto Ruáingga koumor honíkiye héndilla zalim Buddhist govormentoré pecar di faijjé dé, ar héndilla Mogoré pecar di faijjé dé, honóggua na lidar age aiccíl, na honó thaimor mazé asé, na murmikká aibó. Alhamdulillah, koumor lidar hoóde inottú koumolla adot táka foré, koumor báfa táka foré, koumolla fikir edde zikir, hár wottór mazé koumor hoçé toklif far, hoçé duk far, inor mazé nozor táka foré. Alhamdulillah, onorá kilip yiánottú buzí faribá, añárar janab Amiranal Muhtarame ek moto sáf goríyoré zere zere Ruáingga koumolla zulúm ór yá zulúm goríbolla báfer hár mikká ek motor mazé yián zana diyé dé ki, Ruáingga koumor mazé héndilla hímmot ola baádur Ruáingga koumor bútore asé dé yián zana diyé hímmotor sáte. Alhamdulillah. Allaye íbaré yá ki hímmot diyé, murmikká Allaye hímmot douk. Ar zedún añárar amir sáf lóti loi, zedún sáti ókkol, mujahid báiyain ókkol asé, Arkanolla mehénnot gorér, Allah subhanahu wa taala ítarare Allaye hefazot gorouk, tamam muckilottú, aram biyaramottú, ferecanittú Allaye duró rakók. Yárbaade báiyain ól, murubbi ól, hotá iínottú buzí faribá onará, koumor lidar hoóde híin hondila de yían. Kissú kissú maincé lidar buli hoi dawa gorér, lidar buli hoi dawa goríyoré Ruáingga koumoré zulúm gorá badde yían onorá sogé dekór, fúnor. Mogor añárar amir sáfe bolke Ruáingga koumor uore zulúm ódde yíanoré rukibálla kucíc gorédde. Uitará zulúm goráibálla kucíc gorér, wafes hók sára loizabálla kucíc gorér. Añárar amir sáfe zulúm rukaibálla de, hók loiyóre wafes Arkanot zaiba faribálla kucíc gorér. Te yíanottú onorá buzí faribá hók edde batil, sóiyi Ruáingga koumolla mehénnot hone gorédde, Ruáingga koumolla ham hone gorédde yían onorá kilip yíanottí beggún sáf gorí buzí faribá. Allaye añárar zedún báiyain ókkol bibínno zagattú Ruáingga koum, Ruáingga azadilla de cántilla, Ruáingga koumor hók faibálla mehénnot gorér bibínno zagattí, Allaye tará beggúnoré hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.